Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tau ob peb hnub no ces kuj tsis tshua xis neej thiab, tsis tshua xis neej thiab. Tiag tiag ces ntuj los los nag thiab kuv cia li tes vas ces txhaws ntswg lawm, mob qa kuv tsis tau los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus lawm. Hnub no ua kaj kuj zoo thiab kuj tshav ntuj thiab, tab sis mas kuv cia niag yav sawv ntxov ces yus sawv los ces kub kub vaum ces zaum ces yus sab sab yom, yus tsis tshua sawv ces twb yuav tsaus ntuj no ces mam li sawv los da dej ces mam sawv los ntsib nej nyuag pliag. Thiab qhov tseem ceeb na yom, qhov tseem ceeb ces yog nim no yus zoo li no ces yuav tsum yog cov kwv thiab yus tsev neeg nyob hauv tsev lawv pab kuv tus niam tsev nqa kuv xwb thiaj li sawv tau los zaum li no na yom. Ces yog lawv mus liaj mus teb, lawv mus ub mus no tas lawm ces nim no tsis muaj tus pab kuv tus niam tsev ces nws nqa tsis kuv sawv los zaum no ces nws kuj nyuaj nyuaj yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Ces hnub no ua kaj kuj zoo kuv rov qab sawv los zaum los tham pem rau nej sawv daws tau mloog. Kuv zoo li hais nyuam qhuav tham thawj thawj zaug xwb ces tej zaum tsis tau txawj tham thiab tsis tau txawj hais, hais los twg tsis yog los nej sawv daws kuj zam lub txim pub thiab na yom. Kuv hnub no kuv tsis tau los thaij thiab los hnub ib kuv yuav laib, kuv hais lus deb deb no ces xyov nej puas hnov thiab xyov puas nrov zoo na yom, ces kuv yuav laib ib txoj niag xaim mais los hais lus nej sawv daws thiaj hnov, tab sis mas cuag tsis muaj hmoo yuav laib los ces kaw npaum cas los tsis nrov, los nrov ib pliag tuag lawm, kaw tsis laib li ces kuv ua laib ob peb daim los tsis nrov li ces kuv thiaj li muab xa rov qab coj mus pauv puag pem Phu Xab Vam no yom. Nyob ntawm peb no yeej tsis muaj, tsuas yog mus rau puag pem Phu Xab Vam pem thiaj muaj thiab ces thiaj muab xa rov qab mus pauv rau pem ces mus txog lawv ua nyuaj nyuaj thiab lawv tsis kam cov khoom tas thiab no ces thiaj tseem tos tos los tsis tau xa los ces hnub no thiaj tias kav liam rov qab los hais li no rau nej sawv daws txawm tias ntsawg hlob ntsawg yau li xwb thiab yau yau nej sawv daws tsis hnov los kuj ua lub siab ntev mloog thiab yom. Ces hais twb yuav ua tsev ua tsev no los ib yam li tham rau nej ntawd, peb teb chaws no ces yuav kom yuav ntau ntau los mam los do rau yus xwb no ces yus ho tsis toob kas ntau ces lawv tsis kam los do rau wb li ces tsis tau txhub tsis tau ua tsev li no thiaj tsis tau thaij rau nej sawv daws tau saib. Nej los kuj siab ntev thiab yeej tsis yog lam dag nej. Nej cov nyiaj uas nej muab rau tus mos mos pab pab rau tus mos mos xa los rau kuv na yom, ces yeej tseem nyob tag nrho li qub ntawm kuv na. Tej thaum kuv nqhis ib pluas zaub qab los yog ib pluas nqaij twb tsis muab, tsis khuv yuav muab ib kis ob kis coj mus yuav coj los noj li na. Tseg yuav ua lub tsev xwb. Tab sis tam sim no ntawm peb no los nyob deb deb nroog thiab ces khoom kim kawg li thiab. Loj los kim, mas los kim, dab tsi los yeej kim tas yom, ces xyov peb cog lab xwb ces yeej tsis paub tias yog ua lub zoo li cas. Leej twg muab 6 lab coj mus yuav tau cov ntoo, cov ntoo nyob sab saud na yom, cov lawv tias yog cov tiag ruv tej na. Twb muab 6 lab coj mus yuav tau tej ntoo saum tas lawm ces tshuav 26 lab ntawd ces muab cia mus yuav khoom los ua seb ua tau zoo cas nej sawv daws kuj ho pab caum caum kuv thiab. Ib yam hais txom txom nyem thov thov nej sawv daws los tus siab zoo ces los hais zoo, tus siab phem ces los hais li ub li no hais li cas rau yus los muaj na yom ces yog qhov tu siab kawg nkaus tab sis kuj tsis ua cas, tus hais phem los kuj txaus siab, tus hais zoo los kuj zoo siab. Peb ua neeg nyob yeej tsis muaj tej xav los zoo li no. Tej zaum yus txoj hmoo los yog ib sij huam zoo li no lawm xwb, yeej tsis pom qab yuav ua li cas thiaj li tau tsa tes thov nej sawv daws lawm los ua tsaug rau nej cov pab pab kuv thiab cov hais zoo zoo. Cov phem rau kuv los kuj tsis ua cas, yog kuv peb ua neeg nyob ces nws tau hais phem rau kuv tej zaum nws yeej tau hais phem rau lwm tus thiab, tus neeg ntawd ces nws yeej tsis txawj xav nws thiaj li coj li ntawd los kav liam tus hais phem ces peb muab tso pov tseg. peb kuj khawm tus zoo los hais zoo no, tus saib zoo rau peb lub siab xwb no yom. Yog qhov nej sawv daws los kuj ho txhob xav li cas thiab rau kuv thiab. Coj nkaus dag dag nej ib hnub dhau ib hnub, tab sis yog peb nyob rau lub niag zos no ces tsis pom qab yuav ua li cas ces tso sib tham tias yog tias tsis muaj neeg kam nrog li no ces tag kis ces mam li nrhiav lub tsheb no yom, nrhiav lub tsheb ces mas kom kuv niam thiab kom cov kwv thiab mus thov zej thov zos los mus sib pab khawb kom laib li ib tsheb ob tsheb coj los txhub me me ua ntej kom txaus ua xwb, xav ua cas li ces tag kis seb nrhiav puas tsheb li cas thiab sib tham seb ho ua li cas mas maj mam muab thaij ua ntu zus rau tus YouTube no rau nej saib. Ua tsaug nej cov uas twb los caum kuv tau ob peb hnub ntawd lawm. Qhov tsis sawv los no yog koj nws yuav sawv tau los no yeej nyuaj kawg kiag thiab. Ua tam sim no mas nkag siab tias koj nws tau khua yog ua YouTube ces muab neeg caum yus, yus tu tu siab los nkag siab tias koj nws yuav thaij lawm ib daim video no mas tsis yooj yim kiag. Thaij twb yuav tau lawm, tus tod qw hlob qw yau rau muab tua kiag lawm. Thaij twb yuav tau lawm, niag qaib niag os quaj lawm zaws muab tua kiag lawm no ces nws nyuaj nyuaj kawg nkaus. Kuv los twb yam twb ua ua peb zaug no los tsis laib ib daim video li. Tawm mus thaij nraud ces lawv qw loj qw yau, qaib os quaj zom zaws lauj no ces thiaj rov qab los thaij hauv tsev no, los hais lus hauv tsev rau nej sawv daws tau mloog. Yog tias ho hnov los kuj zoo, tsis hnov los nej sawv daws ua lub siab ntev mloog thiab na yom. Yog nej sawv daws pab pab kuv zaum no thiab tus mos mos muab kuv tso zaum no kuv nkag siab kiag tias peb Hmoob kuj muaj cov siab zoo tshaj plaws li. Tab sis qhov kuv tu siab ces tu siab qhov tias tus mos mos muab kuv tso zaum no ces kuv cov neeg los yog kuv cov fan fan cov phwj nyob hauv kuv tus fev ces zoo nkaus li tsis pom muaj ib tug twg li yuav pab me me kom luag tej sab nraud tias yus cov twb pab thiab na. Yog tib co uas nej paub tus mos mos los yog nej paub kuv tsis tshiab xwb, kuv ua tsaug tshaj plaws nej sawv daws. Coob coob nej pab pab kuv, kuv nco tsis tas nej sawv daws tus tsis laib npe lawm. Ua nej sawv daws tsaug tag nrho txhua leej txhua tus, kom nej khwv me kom tau ntau khwv ntau no kom noj tsis tag no yom. Kuv nkag siab lawm tias tus hlub kuv yeej tseem muaj kawg. Nej sawv daws los kuj txhob muab kuv tso tseg, nej sawv daws kuj sau ntawv los yog hu hu rau kuv na yom, kuv thiaj li paub nej sawv daws, ua nej sawv daws tsaug. Nej pab pab ib pob ib thooj rau kuv lawm, tab sis mas kuv ces yog zoo li no xwb ces tsuas hais tau tib lo lus tias ua nej tsaug, ua nej tsaug li ntawd xwb na yom. Ces kuj txhob xav li cas thiab, nej sawv daws kuj ua siab loj loj thiab na. Thiab kuv hais, yog lub neej zoo li no xwb ces yeej yog kawg vam nej cov muaj lub siab dawb siab zoo nej pab nej txhawb kuv xwb. Yog hais txawm nej pab nej txhawb kuv los kuv yeej nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig rau kuv lub siab lub ntsws kom txog hnub uas yog laiv txiv txiag npauj kuv qhov muag na yom. Kuv txhob muab xav ntau ntau tias ntshe pab kuv, ntshe kuv pab tsis tau nej. Qhov no kuv yeej nyoog has yog kuv tsis zoo ces tej zaum ntshe kuv yuav pab tsis tau nej thiab tsis rov qab rau nej li. Tab sis yog hais tus txiaj tus ntsig kuv yeej nco ntsoov rau kuv lub siab tsis pub ploj na yom. Ces tham ntau ntau los tej zaum nws kuj ntau ntau ces kuv los ntsib nej sawv daws li ntawd. Tag kis seb sib khoob khuab seb puas nyiam thiab los ho khuab seb puas laib tsheb mus rau li cas los muab thaij rau nej saib. Nej pab pab kuv ces cov comment cem kuv li cas los yeej muaj, tus cem phem cem zoo los yeej muaj ces kuv los ntsib nej no daim video tom ntej no kuv mam los tham cov uas cem cem kuv tias cas twb yog tus thaj Nplog cas nom tswv Nplog ho tsis pab no yom. Ces cov tseem hais tias ntshe yog niag thaj Nplog nws tus tua neeg thiaj npam. Nyoog hais tag nrho tej no nej hais tias kuv nyoog hais tag nrho kuv zoo li no lawm ces tus npam yog kuv, tus phem yog kuv lawm, tab sis peb ua neeg nyob ces kav tias hnub no yog kuv los ib hnub tom ntej yeej yuav tsum yog nej. Peb ua neeg nyob ces laj tsis tau txoj kev pob, txoj kev tuag. Zoo siab. siab tag nrho, zoo siab txog tej los tham qhov hais, cov neeg comment tsis zoo rau kuv na yom. Tej zaum kuv yeej hais tsis tau phem tsis tau hnyav rau nej tab sis mas vam li qhia tus tseem rau nej tias nws yog li cas rau li cas no na. Tham nej los kuj ntev, kuv los ntsib nej li ntawd es ua nej sawv daws tsaug.